Lo masipala umbaxa waseMangaung uqinisa iinzame zokuqokelela imali ukuze akwazi ukuphucula inkqubo yokuhanjiswa kweenkonzo. Ityala labahlali elingekahlawulwa lingaphaya kwe-4 billion rand. Amashishini kunye netyala likarhulumente lifikelela kwi-3 billion rand. Lo masipala ujongene neengxaki zemali uceba ukuqokelela imali yeendleko zikamasipala ngokucima umbane namanzi wabathengi abangabhataliyo. Umasipala uthi le meko yongahlawulwa kweendleko zikamasipala iphazamisana nenkqubo yokuhanjiswa kweenkonzo nokuqokelelwa kwenkunkuma. Abo ekudala behlawula iindleko rhoqo baxhalabile yile meko. As I'm speaking now, there's a dumping in my yard. I don't know what to do with it. For 3 weeks, they don't come and collect the waste. And the streets are also very, very bad. We cannot walk. We walk like donkeys on the street. The services are very poor. Yeah, that's all. I am not happy about the service of phase two. I'm staying at phase two. Umasipala ombaxa waseMangaung unamaphulo angekagqitywa kule ngingqi. Kukho iingxaki zokungasebenzi kakuhle kwemibhobho ethutha amanzi. Ukanti le mali iza kuqokelelwa nakubasebenzi baseMangaung. Ukanti urhulumente wephondo uza kuba ngowokuqala ucinyelwa umbane ukuba le ngxaki iyaqhubeka. Almost 8 billion. At the center of it is government, the provincial government that does not pay the municipality. And those are the first people who are going to for disconnection. And the other category would be your business people who are around 2 billion that are owing the municipality. Urhulumente wobambiswano uthi isebe lemisebenzi yoluntu lelona lityala lomasipala. There's also a human element in these things. If you travel through the city at night, you find that there are some offices that are still on in terms of the lights throughout the night. And that in itself increases the electricity bill. So because people are not paying out of their own pocket, they tend to be negligent because they know it's government that is actually paying. Umasipala waseMangaung ukhuphe isilumkiso sokuba baza kuhlawuliswa nangakumbi abo bophula imiqathango.